selamat siang teman-teman. Perkenalkan, nama saya Agnes Irin Amrita. Saya dari D3 Kebidanan tingkat 1B. Nah, di sini saya ingin mempraktekkan etika batuk dengan baik dan benar. Sebab itu, kata teman-teman bahwa batuk dapat menularkan penyakit kepada sesama kita lewat pernafasan kita dan keluar cairan yang menyebar lewat udara. Nah, sebelum itu kita dapat mencegahnya dengan cara melakukan etika batuk dengan baik dan benar. Yang pertama, gunakanlah ketika kita batuk, gunakanlah tisu maupun sapu tangan saat kita batuk. Nah, yang pertama, jika kita batuk, kita dapat menggunakan tisu maupun sapu tangan untuk menutupi mulut kita seperti ini. Lalu, setelah kita menggunakan tisu yang kita gunakan untuk batuk tadi, kita dapat membuangnya ke tempat sampah. Nah, jika kita tidak mempunyai tisu maupun sapu tangan, kita dapat menggunakan lengan kita bagian dalam seperti ini. Nah, yang kedua, jika kita batuk, gunakanlah masker saat keluar rumah, di saat kita berbicara dengan teman-teman kita maupun di setiap kegiatan kita. Masker ini digunakan untuk menghindari penyebaran virus ketika kita berbicara, batuk maupun yang lainnya. Nah, jangan lupa mencuci tangan dengan cara 7 langkah cuci tangan dengan baik dan benar di dalam air yang mengalir dan menggunakan sabun. Jika tidak ada air mengalir dan sabun, kita dapat menggunakan cairan antiseptik yang mengandung alkohol seperti hand sanitizer. Lakukan 7 langkah cara mencuci tangan dengan baik dan benar. Sekian dari saya, Agnes Irin Amrita. Saya pamit undur diri. Jika ada kesalahan dalam pengucapan maupun tindakan, saya mohon maaf. Terima kasih.